14027. Di sini saya akan menjelaskan prosedur batuk efektif dan pengambilan sampel sputum. Terima kasih. Di sini saya akan melakukan prosedur pengambilan sampel batuk efektif. Selamat menyaksikan. Perkenalkan, nama saya Bidan Ayu. Nama Mbak siapa? D. Tempat tanggal lahirnya? Aku Timur 11 April 2001. Baik, sama dengan di gelang yang G, Mbak. Di sini saya akan melakukan prosedur pengambilan sekret untuk mempermudah untuk bernafas, Mbak. Saya akan membantu Mbak untuk melakukan tindakan pengeluaran sekret. Tujuannya nanti agar Mbak dapat bernafas lebih lega lagi ya Mbak ya, bernafasnya lebih lega lagi. Nanti kira-kira waktunya 15-20 menit. Apakah ada yang ditanyakan Mbak? Ya. Nanti prosedurnya saya akan membantu Mbak dan Mbak tinggal mendengarkan instruksi dari saya Mbak ya. Kalau begitu saya akan mempersiapkan alat dan persiapkan terlebih dahulu. Saya mempersiapkan alat dan mempersiapkan diri. Apakah Mbak sudah siap? Permisi ya Mbak. Saya akan membantu untuk mengatur badannya ya Mbak ya. Apakah nyaman? Nanti Mbak saya akan mengetuk bagian dada Mbak. Nanti Mbak bisa tarik nafas dan mengeluarkannya pelan-pelan ya Mbak. Nanti memang agak sedikit sakit ya Mbak, tapi Mbak tenang saja. Bisa kita mulai sekarang Mbak? Permisi ya Mbak. Tarik nafas ya Mbak. Ini saya vibrasi ya Mbak ya, bagian sini atau saya getarkan sedikit ya Mbak ya. Permisi ya. Tarik nafas Mbak. Mbak bisa batuk menggunakan otot perut ya Mbak. Batuknya 3-4 kali agar dahaknya bisa keluar. Bisa batuk Mbak? Sini pengambilan sampel batuk efektif sudah selesai, G. Jika Ibu ada keluhan lagi, bisa Ibu memanggil saya. Terima kasih. Yang kedua, di sini saya akan menjelaskan pengambilan sampel sputum. Selamat menyaksikan. Tahap 1. Prainteraksi. Menyiapkan alat antiseptik, tisu, handscoon, masker, pot sputum, bengkok. Lalu 6 langkah mencuci tangan dan memakai masker dan handscoon. Sebelum berkomunikasi dengan pasien, disarankan untuk membuka jendela. Apa benar ini dengan Ibu Nevia? Iya, benar. Perkenalkan, nama saya Yelita. Saya bertugas pada pagi hari ini untuk menggantikan Bu Nining yang biasa merawat Ibu. Baik Bu, tujuan saya datang ke sini, saya akan melakukan tindakan. Tindakan ini saya mengambil dahak Ibu untuk kami cek di laboratorium untuk mendeteksi apakah Ibu ini benar mengidap penyakit TBC atau tidak. Permisi ya Bu. Iya. Jadi Bu, di sini saya sudah menyiapkan wadah. Jangan dibuka dulu ya Bu, sampai nanti anak Ibu merasakan batuk atau ingin mengeluarkan dahak, baru Ibu bukakan untuk
membuangnya di sini ya. Dan nanti ibu bisa bantu untuk dudukkan anaknya, terus ibu instruksikan untuk menarik nafas dalam selama 5 detik, baru nanti hembuskan perlahan-lahan ya bu. Ulangi sekali lagi, baru batuklah dengan keras. Ya itu ya bu, baru dahamnya nanti pada di sini. Setelah itu nanti ibu bisa mengantarkan ini ke ruangan saya di nurse station. Jadi bu, nanti setelah dahaknya sudah ditampung di sini, ibu bisa mengantarnya ke ruangan saya di nurse station untuk kami melakukan pemeriksaan laboratorium ya bu. Jadi, terima kasih bu. Nanti tolong ya bu ya, mohon kerjasamanya. Terima kasih. Kamu tarik nafas dalam, tahan 5 detik, hembuskan, kamu ulangi lagi. Baru kamu batuk. Ya bu, ada yang bisa saya bantu? Ini sus, saya mau ngasih iya. dahaknya. Terima kasih ya bu. Iya. Oke Bu, saya sudah selesai melakukan tindakan pengambilan dahak. Apakah ada yang Ibu tanyakan? Oke, saya akan sering datang ke sini untuk memeriksa keadaan Ibu. Jika Ibu membutuhkan sesuatu, bisa mencet bel di belakang bed Ibu atau bisa memanggil saya di nurse station. Oke Bu, saya komisi dulu. Selamat pagi. Sekian praktikum pengambilan sampel batuk efektif dan sampel sputum yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Lekaslah baik dan buat hati kita tersenyum lagi hingga tak ada lagi yang mungkin bisa menghalangi kita bertemu seperti sedia.